شوفوا اللي هنا. يا ضيف ها؟ شنو قلت لي؟ شيء شيء. باه. هنا واش عندنا هنا؟ عندنا ان وايو يدوروا به ديزي نقولوا جرافيت. يعني يدوروا هذاك هو لاطو. باه. الشارج المونتير ديما ضربك نتاع حفظوها. هي او ايتيغال 1.6 فوا 10 موان 19 كولون. النويو هذا لي زيليكترون كيبدو يدوروا على النويو دونك يخلفوا بلايص خلو تراس. تراس هذا يسموه نياج الكتريك. واضح؟ واضح. باه. لاتوم شنو يتكون لاتوم؟ قلنا لاتوم يتكون من نواة الكترونية. الكترون. نايو. اي دي زيليكترون كي جرافيت اوتور دو سو نوايو. Le noyau est constitué des protons et des neutrons. Neutrons. Et charge de ta proton, ta proton ouais, ou plus E, yani 1.6 fois 10 moins 19 coulomb. Ben, la charge de ta neutron égale à 0. Le proton ou le neutron, on va dire que c'est moins des nucléon. Charge d'un électron. Ou qui électron? T'as un seul électron. Kaba wahd. Il y a moins E. Il y a moins 1.6 fois 10 moins 19 coulomb. Bennes pour la masse, t'as le proton ou la masse, lui a pris égal masse de neutron, est égal 1.67 fois 10 moins 27 kg.